Umva aha tuvana ugiye kwandikisha umwana. Umwana nta bavyeyi ufise wewe? Ngo iki? Nta bavyeyi ufise wewe? Nta babyeyi ufise, ababyeyi nibo bankunda. Nta bavyeyi ufise wewe? Ababyeyi nibo bankunda. Jewe ngo ndagutenda jewe. Umuhoyi ntagenda wewe, mbwira ko nkunda. Je t'aime, I love you. Nyama waragiye uramiragura ubuyerura ntabwo. Indyarya gusa hai. Byajya mu Umva, ndakubwira je, ntabwo amajambo menshi usigurira. Ubu ndakubonye, ndakubonye, nari gukeneye. Byose. Ariko ntabwo abakobwa mutumva, nari narakubwiye atujya muntu n'umugabo afise umuryango n'abana. Gute wowe uri umuntu uvuga ati ngo urazikurira, hanyuma umwana agatwara inda y'igitwarire mu rugo, hanyuma akageza ino tariki utaramenya se w'umwana? Majambo make, Zeki ntawe, umwana ntiyanditswe, ni perenkuri mu majambo make. Nta gatoya bati ntubona ko harimo n'akantu kaza kugira ngo wumve yuko basi niba uri no mu mazo azona havamwo. Kumbwira ko éducation iraba nyina w'umwana gusa, na se w'umwana iramuraba. Twese turi abavyeyi, dutegerezwa kuraba éducation y'abana tukabareba. Raba nk'uyu mukobwa, inda ya mbere ayibyariye aha, umwuzukuru two turarera arakuze, ubu nage afatanye n'uwundi musore. Wumva icyo kintu ariko bagira ashike mu rugo ngo urumva papa mbabarira, ibyo bisigura iki? Byo bintu bitahura gute? N'ubwa mbere usanga ariko byagenze bakwegana, uriko urababona mwene uku. Uyu muhungu azoza, tuzomuraba na twebwe tuzomwakira, kandi ndazi ko papa wa Nimunyizere, nimunyizere, ibyo muhungu namupimye igihe kinini, nabonye ko Muhore none, reka kugumurira, reka kuguma witera stress mu mutwe. Amakosa nakoze hasi, ndazi ko ntoyasubiramo. Humura mwana, papa wawe ndazi ko utegerezwa kunyumva. Humura. Mugani fata mu iyo nzira, je ndazi neza urya mugabo uzomufise gutya mu maboko y'iwawe, kandi ndazi uzonezerwa. Mwanyine gusa ndahaye nsigaye mbona ko ibyo wambwiye byose biri mu kuri. Nuko wari kumbwira ko uba impera y'Uburundi ukanekana ko noza n'amaguru, nari kubikora. Mbega umukobwa ngo afise ibisusu, umenga ni cateza aha. Jewe kici wanje abona ari mbese mbona cakuye basha, ngiye nanje kwiruka arondera umuhungu nanje nyine. Mbega umuhungu mwiza afise amaboko menga yagorowe n'itabi! Arondera umuhungu nanje nyine. Mbega umuhungu mwiza afise amaboko menga yagorowe n'itabi! Reka ndamurondera, ntabwo ucinda mu ikorosi kuno nari nkeneye kurongora. Mani ahubwo mfashe dusange duhuje ibinyamutwe. Karibu rero aho iwacu. Murakoze. Yego, turabakiriye. Murakoze cyane. Turumvise ko mufise imigambi myiza. Yego. Umukobwa wacu nawe urabona ko asa neza, rero ni karibu. Turi inyuma yanyu nk'ababyeyi, tuzobashigikira. Turabashyigikiye mu nteguro zanyu, turi inyuma yanyu. Icyo ni ikintu coroshe cyane.